إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frères en islam et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tout grandeur et remerciement appartient à Allah subhanahu wa ta'ala, celui qui, par sa faveur et sa permission, li pe permet nou, li finn permet nou pou ki nou retourn parmi zot, alhamdulillah, sin e sof, apre sa ti labsans la, e pou la kontinite de nou travay, nou mision, la propagasion de lislam avek zot dan sa landrwa la. E alhamdulillah, dan nou sesion dozordi, nou finn swazir kom tem de refleksion, ansam nou tou, le message de Ashura et la réalité de l'Ummah. Kouma nou kone, din al-Islam, se enn din ki et pratike an permanans. Din al-Islam, se pa enn din sezonier. Se pa enn din ki ou pratike dan kelke zour, kelke nwit, oubien enn oubien de mwa spesial. Lislam, se enn relizion, enn fwa ki ou finn vinn moukallaf, alor nou bizin akonplir nou bann faraz, e selwi ki finn konpran sa din la, li pou konpran ki nou pa kapav fie zis bann faraz, alor nou dan enn konpetision. Nou dan enn konpetision de bann bon aksion, afin ki nou gagn meyer ran, meyer plas dan lavi akhirat opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala, li finn donn nou enn kalite relizion ki tout au long de lane ena promosion dan sa relizion. Tout au long de lane ena promosion, vedir avek tigit zefor, Allah li donn gran rekonpans. Enn parmi sa bann lokazion ki Allah subhanahu wa ta'ala li vers so faver lor nou, par tigit aksion li donn nou boukou rekonpans, se le mwa de Muharram. Le mwa de Muharram, le premie mwa du kalandriye islamik. Le premie mwa du kalandriye islamik, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir konsernan sa mwa la, li dir, le mwa de Muharram, apre roza Ramadan, roza ki Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan, se roza ki enn dimoun garde dan le mwa de Muharram. Alor, li rekomande nou gard boukou roza dan le mwa de Muharram, kantite nou kapav. Gard kantite roza ki ou kapav dan le mwa de Muharram. E pena plis ki sa dan sa mwa la. Pena pli gran aktivite, pena pli gran kiksoz ki sa, pena kiksoz difisil pou fer dan sa mwa la. Biensir, celui qui est instruit à la lumière du Coran et Sunna, alhamdulillah, sa se lavantaz, ena konesans. Ou napa pou fatig dan vid, ou pa pou fatig ou deryer enn kantite bann aksion ki pa pou raport ou nanye. Ou pou fer seki bizin fer, e alhamdulillah, avek enn konsians kler ki sa tigit la, vedir li sifi, e ou pe fer meyer de bann ki pe fer boukou, me selman ki pe fer seki pa bizin fer. Lemwa de Muharram, ena enn zour ladan ki apel le jour de Ashura. 10em zour di mwa de Muharram. Si enn dimoun, li pa pe kapav gard boukou roza, li ena problem lasante, oubien li ena bann rezon li pa pe kapav gard roza, e touzour nou dir an pasan, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn koz konsernan roza nafil, li ankouraz nou, sirtou dan liver. Get nou dan nou sitiasion dan Moris, nou dan liver. Lanwit long, lazourne kourt, klima, enn klima bien, bien konvenab pou gard roza. Okontrer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li rekomann bann ki ena pou ranplas roza faraz, fie liver, gard dan liver. Alor, li enn lokazion pou nou, pou ki nou profite. E listorik Ashura, avan nou vinn avek mesaz ki ena deryer sa evennman la, sa zour la, listorik de sa zour la, le jour de Ashura, kone bann frer e bann ser, ki Ramadan pa ti exist o komansman de Lislam. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fek vinn profet, li finn koumans ansegn Lislam dan Makka, pa ti ena Ramadan. Dan Makka, etap Makka, pa ti ena Ramadan. Roza Ramadan pa ti ankor vinn faraz. Pandan 13 an ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dan Makka, pa ti ena roza Ramadan. Kan roza Ramadan inn vinn faraz, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn kit Makka, li al Madina, lor deziem lane Hijri. Se la ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann ayat Quran, roza Ramadan inn vinn faraz. Me eski ti ena roza faraz? Wi, ti ena roza faraz. Avan roza Ramadan, enn sel zour roza ti faraz lor bann mizilman, sete roza Ashura. Sete roza Ashura. Alor, avan ki som Ramadan, vedir vinn faraz, sete roza Ashura ki ti faraz lor bann dimoun dan sa ummat la. Kouma Imam An-Nawawi rahimahullah, li dir dan explikasion dan so liv Al-Majmu', li dir, le Messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn obzerv sawm pandan 9 an. Li finn obzerv roza pandan 9 an, parski sawm ti vinn obligatwar dan Sha'ban, an deziem lane Hijri, e answit Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer wafat dan mwa Rabi'ul Awwal, 11em lane Hijri. Alor donk, Imam An-Nawawi rahimahullah, li pe konfirme ki sel roza ki ti ena avan roza Ramadan, se roza Ashura. E Aisha radiyallahu anha, dan enn hadith dan Sahih Bukhari, li dir, zour Ashura, bann Quraysh ti pe gard roza sa zour la. Bann Quraysh ti pe gard roza sa zour la. Vedir bann Quraysh dan Makka ti pe gard roza sa zour la, dan lepok Jahiliya, vedir avan larive Lislam. Lepok ki ti apel Jahiliya, se avan larive de Lislam. Alor, bann la ti pe gard roza dan lepok Jahiliya. E le Messager d'Allah, li osi, ti pe gard sa roza la. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn kit Makka, li vinn Madina, alor li finn gard sa roza la e li finn ordonn bann mizilman pou gard sa roza la. E kan li gagn lord pou gard roza Ramadan la, vedir a se moman la, li finn aret gard roza Ashura kom obligatwar, li finn dir, selwi ki anvi garde, garde, selwi ki pa anvi garde, alor ki li pa garde. Donk sa se listorik, vedir konsernan le jour de Ashura. Vedir le jour de Ashura, se enn zour ki finn exist dan lavi di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan listwar islamik, finn ena enn zour ki apel le jour de Ashura, e sete sel ki fer li ti inportan sa zour la, sel roza ki ti obligatwar lor bann mizilman. Bann frer e bann ser, ki sazes ena deryer gard roza sa zour la? Ki sazes ena deryer gard roza zour Ashura? Se sa mem le tem prinsipal de nou refleksion se swar. Parski zordi nou pe viv dan enn sitiasion, bann manm de sa kominote la, Enn parmi bann erer dan lekel nou pe viv, ibadat Allah finn vinn formalite. Ibadat Allah pe fer swa par koutim, swa par labitid, swa par formalite. Me pa avek konpreansion. Bann sazes deryer bann ibadat dan enn vale. Dimoun zot aksion dan enn lot vale. Alor, li pa sipoze koumsa. Parski Lislam, se enn din ki sak lalwa dan sa din la repoz lor Allah so hikmat. Allah so sharia, li repoz lor so hikmat, lor so sazes. Si zordi sertin bann dimoun non-mizilman oubien parmi bann mizilman mem, zot pe gagn lekouraz pou kritik Allah so din, zot pe kritik ibadat ki mizilman pe fer, par exanp, bann lalwa Allah, kan dimoun kokin koup so lame. Si dimoun pe gagn kouraz kritik sa kalite lalwa la azordi, parski mizilman pe pratik li, vedir parski mizilman pa pe fer lasazes d'Allah reflekte deryer sa bann lansegnman la. Mizilman pe pratik li, me selman zot pe avans bann argiman lozik, ziska ki mem sertin bann mizilman, iman feb oubien lignorans, alor zot mem zot pe trouv lalwa la, li pa enn lalwa ki konpatib avek lepok modern. Me sa se enn erer. Nou pa fer ibadat Allah dan din par formalite, bann frer e bann ser. Nou pa fer ibadat Allah dan din par labitid, par koutim, oubien parski mo jamaat pe fer. Si mo jamaat dime mo jamaat aret fer, mo aret fer. Si dime mo jamaat sanz langaz, mo sanz langaz, mo sanz din. Sa se pa Lislam otantik sa. Sa se pa din Allah subhanahu wa ta'ala. Din Allah subhanahu wa ta'ala, se enn din ki sa sele ki finn mete la ziska qiyama, li pou res lor la. Li pou res lor la. Sa din la, kan Allah subhanahu wa ta'ala, li finn ferm laport de la revelasion, kan noubouwat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn termine avek so wafat, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer kone ki ziska qiyama, mem pa pou ena profet, mem pa pou ena nabi, mem pa pou ena rasoul. Me selman, seki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn kit nou lor la. Ki li finn kit nou? Li finn kit nou lor bann ibadat ki, deryer sak ibadat ena bann hikma, ena bann sazes. O mizilman, o mizilmann, mem sa madam ki met hijab, mem sa madam ki met jilbab, sa zom ki gard labarb, sa zom ki fer swalat, ninport ki ibadat ki ou pe pratike dan din, pratik li e fer so hikma, fer so sazes manifeste, parski ladan ki ena so bote. Se kan ou fer hikma deryer bann ibadat, kan ou fer ibadat e ou les manifeste sazes Allah deryer sa bann ibadat la, se lerla ki dimoun, le non-mizilman, zot trouv bote, zot trouv, vedir ki ena sans dan sa ladorasion la. Me kan ou fer li kom koutim, kan ou fer li, e ki ou mem ou, kan sa non-mizilman la demann ou, me to kone pe toultan inn fer, toultan dan mo lakaz inn fer, toultan mo bann gran dimoun inn fer, me to kone enn koutim parmi nou sa. To kone dan sosiete ki mo ete bann la fer. Sa se pa bann argiman ki ranforsi Lislam. Se pa bann argiman ki vinn konvink sa non-mizilman oubien sa mizilman ki pena konesans la, li pa konvink li, li pa invit li ver sa bon aksion la. Alor, ki hikma ena deryer roza Ashura? Bann frer e bann ser, raporte par Aisha radiyallahu anha, lepouz di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Mo pou explik ou get kouma, kan bann dimoun fer aksion dan din an relasion avek zot apartenans, group, sekter, oubien tradision familial. Get kouma zot fer bann kiksoz, ena bann kontradiksion kler. Kisannla pe raport nou sa hadith la? Aisha, Ummahatul Mu'minin, radiyallahu anha, lepouz di Profet alayhi salatu wassalam. Li, li pe dir, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بصيام يوم عاشوراء. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe ordonn bann dimoun pou gard roza Ashura. فلما فرض رمضان, kan lord inn desann, ki Ramadan inn vinn faraz, كان من شاء صام ومن شاء أفطر. Selwi ki ti anvi garde, li garde, selwi ki ti anvi pa garde, li pa garde. Donk, sa hadith la pe montre ki premie sazes ki ena, se enn sunna di Profet alayhi salatu wassalam. Se enn aksion ki li aprouve, dan lapratik di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. فمن رغب عن سنتي فليس مني. Selwi ki ena degou pou mo sunna, li pa parmi nou. Alor, se enn pratik kouran dan lavi di Profet alayhi salatu wassalam. Li ti pe ordonn so bann sahaba, ser frer e ser ser. Alor, nou trouve, a la limier de sa hadith la, donk li ti enn pratik kouran. Li pa enn fwa dan so lavi, non. Vedir li ti ena labitid e li ti pe met lanfaz. Li ti pe met lanfaz lor sa roza la. Li ti pe vey sa zour la. Li ti pe vey sa zour la. Li ti pe met lanfaz lor sa roza la. Malgre ki sa roza la napa ti faraz. Bann frer e bann ser, dapre sa bann hadith la, enn premie mesaz inportan ki Ashura amenn pou sa ummat la, e ki kan ou pou ekout li, kan ou pou tann li, mo fer enn lapel avek ou, avek enn lespri poze, trouv enn letan, al reflesi. Eski sa ummat la pa'nn devie depi rezon d'etre de bann ibadat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn lezifere dan sa din la? Eski bann mizilman pa pe fer formalite, oubien koutim, oubien tradision, sak lane ena enn zour apel Ashura, bizin fer tel rit, alor, vedir nou fer? Non. Ser frer e ser ser, enn kiksoz inportan ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn nou. Get ki finn ena la. Ti finn ena Ashura. Ashura, enn sel zour roza, ki ti faraz. Allah subhanahu wa ta'ala finn sanz sa roza la par, li finn sanz enn zour par enn mwa. Li finn sanz enn zour roza par enn mwa roza. Vedir, leson ki nou ena deryer la, Allah, linik lezislater. Allah, linik lezislater. Ena enn sel lezislater, se Allah subhanahu wa ta'ala. Selwi ki fer lalwa lor so later, selwi ki fer lalwa dan so din, se zis Allah subhanahu wa ta'ala. Li dekret obligatwar seki li anvi. Li dekret rekomande seki li anvi. Li dekret haram seki li anvi. Eski ena kikenn ki gagn drwa obzekte? Personn napa gagn drwa obzekte, parski apart Allah, zot tou se bann esklav d'Allah. Apart Allah, ki li swa bann nabi, ki li swa bann rasoul, zot tou se bann esklav d'Allah. Enn sel met ena. Enn sel met ena, se Allah subhanahu wa ta'ala. Se li linik lezislater ki nou bizin rekonet. Li tousel ki fer lalwa dan so din. Alor le mizilman, le mizilman so akida, tawhid, napa rekonet personn kom lezislater apart Allah. Personn dan sa din la napa ena ledrwa pou sanz Allah so din, pou fer kiksoz obligatwar vinn sunna, pou fer sunna vinn obligatwar, pou fer kiksoz haram vinn halal, pou fer kiksoz halal vinn haram. Apart Allah, pena personn. Selwi ki rekonet ki ena enn lot apart Allah, ki gagn drwa dir mwa, be sink ler namaz nepli faraz, to gagn drwa fer trwa. Selwi ki rekonet sa dimoun la, ki finn sanz lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, sa dimoun la, li finn komet shirk avek Allah dan lezislasion. Li finn komet shirk avek Allah dan lezislasion. Kan Allah finn fer li haram, de pe inport dan ki sitiasion mo ete, kan Allah finn fer li haram pou ki mo koz avek enn dimoun mor oubien vivan, pou mo demann ed, pou mo demann sekour, pou mo demann shafaat, selwi ki krwar ki apart Allah, oubien li pe dir ki gagn drwa demann ed avek enn profet, avek enn wali, avek enn anz, sa dimoun la, li finn met enn asosie avek Allah dan lalezislasion, parski se zis Allah. Se zis Allah ki fer lalwa dan din. Se zis Allah subhanahu wa ta'ala ki gagn drwa dir kisannla mo gagn drwa adore, kisannla mo pa gagn drwa adore. E seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrete. E apre lamor di Profet alayhi salatu wassalam, din la, li pou res insanze, sa bann frer e bann ser. Donk, Ashura pe amenn kom mesaz, o bann mizilman, zot ena enn sel lezislater. Se zis Allah, napa rekonet okenn lalwa. Napa rekonet okenn lalwa. Ni zot vinn parmi bann ki fer lalwa lor lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se tawhid. Sa se tawhid. Ashura pe vinn rapel nou de sa verite la, bann frer e bann ser, parski samem ki apel Lislam. Ki apel Lislam, soumet a lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. san zistifikasion, san argiman. Soumet devan lalwa Allah. Kan Allah donn twa enn lord, sami'na wa ata'na. Kan Allah pe anpes twa, alor napa amenn zistifikasion pou ki, kouma dir, to trase, koupe trase pou resi prouve ki non, dan mo ka, sa haram la, li pa haram. Sa se enn erer. Alor, selwi ki pe gard roza Ashura, me selman, li ankor enn dimoun ki, kan li bizin enn fatwa, li tap tou laport, tan ki li pa gagn fatwa dapre so dezir, savedir sa dimoun la pa enn savan sa. Tou dimoun ki so fatwa napa an akordans avek seki li pe rode, li bizin enn fatwa la li, ki sa lintere ki li pran la halal sa. Li pe bizin sa fatwa la, la li. Li bizin enn fatwa li, ena enn kiksoz pou li fer, e li pe kone ki ena dir li haram. Alor, tan ki li napa zwenn avek sa dimoun ki donn li fatwa, ki sa li halal, sa pa per twa, korek, pena problem, mo pran responsabilite devan Allah. Alor, tan ki li pa zwenn sa kalite dimoun la, li pa'nn zwenn le savan. Fer atansion, bann frer e bann ser, ena shirk ladan. Ena shirk ta'a ladan. Ena shirk dan lobeisans ladan. Shirk, se pa vedir zis dimoun ki pe kourbe devan stati. Shirk, se pa vedir zis dimoun ki pe al dan darga. Ou kapav pe dir ou tawhid. Ou kapav pe dir ou pe ador Allah subhanahu wa ta'ala, ou frekant masjid tawhid, ou namaz ena raful yadayn, ou namaz ena sunna. Me selman, si kan il s'agit lalwa Allah, ou koupe trase pou rod, vedir fer haram vinn halal, pou gagn sime sorti, sannla, ou dan lerer. E si avek konesans, ou finn met enn asosie avek Allah, dan fer kiksoz haram vinn halal, oubien dan fer kiksoz halal vinn haram, ser frer e ser ser, Allah dir dan Koran, soura 2, verse 106, "Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khayrin minha aw mithliha." Nou napa abroz okenn ayat, oubien nou fer li et oubliye, exsepte ki nou amenn enn seki meyer oubien sanblab a li. Eski to pa kone? Eski to pa kone? Alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Eski to pa kone ki Allah, li selwi ki ena pouvwar lor tou kiksoz? Alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ard. Trouve, get Allah ki pe koze. Dan koumansman ayat, Allah pe koz, se li Allah ki abroz seki li anvi, li sanz seki li anvi, dan so lalwa, dan so Koran, li anlev seki li anvi, li efas seki li anvi, li fer oubliye seki li anvi. Toutswit apre, li rapel nou konsernan kiete? Li rapel nou konsernan so pouvwar. Li rapel nou konsernan so pouvwar, e li inik dan so pouvwar. Li inik dan so pouvwar. Li rapel nou konsernan so rwayote. Li inik dan so rwayote. Li pena asosie, li pena egal, li pena resanblans. Samem apel tawhid, bann frer e bann ser. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir." E zot napena andeor d'Allah subhanahu wa ta'ala okenn protekter e non pli okenn sekourer. Zot napena andeor d'Allah, zot ena enn sel protekter, zot ena enn sel sekourer, se zis Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir dan enn hadith, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti vinn Madina, li finn trouv bann Zwif pe gard roza Ashura. Li finn vinn Madina, dan Madina ti ena boukou Zwif. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer hijrat, li kit Makka, li vinn Madina. Ler li vinn Madina, li trouv bann Zwif dan Madina pe gard roza enn zour. Alor li finn demande, "Ki sa roza la sa?" Bann la finn dir, bann abitan Madina, bann sahaba finn dir li, "Ya Rasoulullah, sa se enn bon zour. Sa zour ki bann la pe gard roza, bann Zwif pe gard roza, enn bon zour sa. Sa se zour ki Allah ti sov Bani Israil kont zot lennmi." Deziem sazes. Deziem sazes, premie, enn sunna parmi bann sunna di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E ki mizilman, li bizin swiv Koran e swiv sunna. Deziem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan sa hadith de Ibn Abbas la, kan li'nn demande kifer bann la pe gard roza, bann la dir li sa enn zour spesial, enn bon zour. Sa zour la, Allah ti liber Bani Israil kont zot lennmi. Allah ti donn viktwar laverite lor foste. Allah ti donn viktwar bann moumin lor bann koufar. lor bann moushrik. Allah ti donn viktwar lazistis lor linzistis. Alor, Mousa ti gard roza sa zour la. Mousa alayhi salam ti gard roza sa zour la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li tann sa, li dir avek so bann konpagnon, "Mo pli merit swiv Mousa ki zot. Mwa, mo pli merit swiv Mousa. Ana ahaqqu bi Mousa minkum." Mo pli merit swiv Mousa ki zot. Hadith dan Bukhari. Dan sa hadith la, bann fawaid ki bann oulama dedwir kom mesaz pou loumma, kom mesaz pou mwa e pou zot, bann frer e bann ser. Premie, lefe tawhid e so fri. Lefe tawhid e so fri. Osi lontan ki bann mizilman napa pou rekonet linportans, lobligasion tawhid, zot pa pou trouv fri tawhid. Osi lontan ki nou napa konpran linportans tawhid, nou napa pou trouv so fri. Tan ki ou pa plant enn pie, ou pa kapav atann li gagn fri. Plant pie la avan. Aroz pie la. Pran swin de li. Donk, ser frer, ser ser, soyons convaincus lor tawhid dan nou din. Pena lislam andeor tawhid. Fer ibadat ki to anvi, kalite ibadat ki to anvi, longer ibadat ki to anvi. Depans kantite larzan to anvi dan ibadat la, si li napa lor tawhid, li pena okenn valer dans le regard d'Allah. Dans le regard d'Allah. Bann frer e bann ser, parmi bann sazes, roza Ashura, se enn sign de solidarite avek Mousa alayhi salam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe exprim, li pe ansegn so oummat an sign de solidarite avek Mousa alayhi salam e pou montre ki selman tawhid ki anlev tou bann baryer. Tawhid anlev tou bann baryer. Baryer ras, baryer kouler, baryer nasionalite, baryer apartenans familial. Tawhid anlev tou bann baryer. Si ena enn kiksoz ki pou inir nou, se tawhid. Si zordi lakominote pe trouv boukou difikilte dan linite, se parski dan nou tawhid ena problem. Parski se dan nou tawhid, pena sa pirte la lor nou tawhid. Sinon, parol Allah vinn manti, bann frer e bann ser. Inposib ki nou pe pratik tawhid pir e ki Allah pa pe zwenn nou leker. Inposib. Get enn profet, ki lepok li ti ete, Mousa alayhi salam. Get Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. De lepok, apre konbien tan? Apre konbien tan? Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Apre konbien lepok li vini apre Mousa? E li finn gagn enn sharia meyer ki sharia de Mousa. Me selman, ki kiksoz ki fer li resanti solidarite ant li avek Mousa? Mousa alayhi salam ti vinn pou tir dimoun dan ladorasion Faraon, dan ladorasion dimoun, dan ladorasion dimoun vivan, dan ladorasion dimoun mor. Ti vinn pou tir dimoun dan ladorasion kreatir, pou invit ver ladorasion Allah. Samem mision Muhammadur Rasoulullah. Akoz samem li dir, "O Mousa, be mo parey kouma twa, mwa. Mo parey kouma twa. Mo solider avek twa." O Mousa, Rab ki'nn avoy twa, avek mision ki'nn avoy twa, samem Rab inn avoy mwa, samem mision li'nn avoy mwa. Vedir, din Allah pa'nn sanze, bann frer e bann ser. Din Allah depi Adam ziska Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn sel Lislam inn prevalwar. Lislam de laverite, enn sel, enn sel. Pena de, pena trwa, pena 10. Si zordi nou pe gagn difikilte, nou pe trouv nou dan anbigite, parski tro boukou Lislam nou pe trouve. Se pa Lislam ki antour. Lislam de laverite la, li ankor enn sel. Lislam de laverite la, li ankor enn sel. Li ankor sa tawhid la. Met twa lor tawhid, to gete, si pa to pa inir avek din de laverite. Parski se zis tawhid ki inir bann mizilman. Kan nou tou nou pou lor sa tawhid pir la, me biensir, si koumadir, ou pe anvi pratik enn Lislam, enn tawhid, melanz enn tigit, zis pou pas bon, zis pou ki koumadir, ou trouv lafoul kot ou, zis pou ki koumadir, ou pa trouv dimoun koz, vedir move pou ou. Me pena okenn dout, sa kalite tawhid la, bann profet pa'nn aksepte pou fer. Sa bann kalite konsesion la, bann profet pa'nn aksepte pou fer. Zot finn tini ferm lor zot tawhid pir. Zot napa finn fer konsesion avek shirk. Zot napa finn fer konsesion avek bann ki finn vinn pou sanz Allah subhanahu wa ta'ala so din. Ser frer e ser ser, seki finn inir tou bann profet dan zot aqida, dan zot manhaj, dan zot sharia, malgre ki petet dan zot sharia, ti ena bann diferans dan fason fer namaz, wazou, dan proprete. Mo donn ou enn lexanp. Dan lepok Mousa alayhis salam, dan so sharia, si gagn malpropte lor ou linz, pena lave, bizin koup li. Sharia Mousa alayhis salam, si koumadir gagn malpropte lor ou linz, pena lave, ou bizin koup li, tir li sa parti ki'nn gagn malpropte la. Sharia Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zet delo lor la, lav li, enn fwa ki to finn gagn lasirans ki li'nn prop, alhamdulillah. E dir sharia ti diferan. Me aqida, eski ena diferans ant aqida Mousa alayhis salam e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Non. Pran ninport ki profet. Pran ninport ki profet. Pa finn ena diverzans dan aqida. Pa finn ena diverzans lor tawhid. Tou bann profet inn ansegn enn sel kalite tawhid. Tou bann profet inn ansegn enn sel kalite aqida. Tou bann profet inn ansegn amenn iman parey. Pa finn ena diferans dan fason fer ibadat, dan modalite. Se dan zot, samem ki apel sharia, se dan zot sharia ki kapav finn ena diferans. Le profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn prouve par sa parol la, par sa aksion la, li dir, deklar ki li, li pli merit selebre viktwar Mousa alayhis salam, gard roza Ashura, ki bann Zwif, ki bann moushrik. Alor, li finn prouve ki se nou le vre swiver de profet Mousa alayhis salam, parski se lansegnman Koran e Sunna ki enn kontinite da'wa, vedir de la relizion di Koran, de la relizion, vedir de millat Mousa alayhis salam. Sa millat la, enn sel millat sa. Mousa, Ibrahim, Isa, Daoud, Suleyman, alayhimus salatu wassalam, enn sel millat, bann frer e bann ser. Alor, akoz sa ki le profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir, "Fa ana ahaqqu bi Mousa minkum." Bann frer e bann ser, ki mesaz ena ladan? Ki bann ki pe fer divizion dan sa kominote la azordi? Eski se bann ki pe prezerv din bann profet, sa bann la ki pe fer divizion? Oubien se bann ki azordi inn sanz din bann profet, sa bann la ki'nn fer divizion? Ou enn intelizan, asiz e reflesi. Selwi ki so lislam, li kapav prouv ou ki so lislam se lislam Nouh, se lislam Ibrahim, se lislam Isa, se lislam Mousa, se lislam de tou bann profet, le premie ziska dernie. Eski li, li'nn diviz ummat? Zame. Se selwi ki so lislam napa koresponn ditou avek lislam tou sa bann profet la, se li ki'nn invant enn lot lislam. Se li, li finn fer divizion parmi bann mizilman. Ninport kisannla azordi, se sa bann la bann vre divizionis. Bann ki tir dimoun depi vre lislam, depi tawhid e sunna, ki'nn amenn dimoun avek zot bann konsesion. Zot inn amenn dimoun dan bann deviasion pou aksepte seki bann profet zame finn aksepte. Isa alayhis salam. Isa alayhis salam, malgre ki bann la finn dir li ki zot pe ador li, eski li'nn aprouv sa? Non. Li finn mintenir ki Allah pa'nn anvway mwa pou zot ador mwa. Ador Allah subhanahu wa ta'ala. Ador Allah subhanahu wa ta'ala. Chers frères et chères sœurs, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, par sa parol la, li finn fer nou konpran ki se sa apel vre linite. Se sa apel vre linite. Zame linite ti ena relasion avek pran tou group met ansam. Zame, kan kestion group mem pa permisib dan lislam, kot lakestion zwenn tou group ansam? Kestion fer group mem pa poze dan lislam. Linite, se tou dimoun retourn lor tawhid, ador Allah lor tawhid. Mem si nou tou demin, nou pe ador enn sel Allah lor tawhid, nou deza finn fini vinn enn. Pa bizin personn vinn dir nou ki nou bizin fer linite. Allah pou inir nou. Enn fwa ki nou tou, nou finn met nou lor ladorasion Allah inikman, nou tou nou pou vinn enn. Enn fwa ki nou tou, nou finn swazir pou ador Allah lor sunna, lor prinsip Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou deza fini ini. Pa pou bizin personn ki vinn inir nou. Linite, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pe montre ki linite la, se kontigne lor din de bann profet, alor to pou enn dimoun ki ini lor laverite. Bann frer e bann ser, sa apel vre linite, fraternite, akoz Allah, bazan lor, vedir, bazan lor tawhid, e enn vre konba kont le fanatism, le sektarism, samem ki apel al-hizbiya. Me li malere azordi. Li malere azordi. Les bann ki'nn devie, les bann ki'nn tom dan legarman, azordi bann ki pe dir zot lor laverite, nou pe nouri azordi enn konsepsion de sektarism. Nou pe pans an term, zordi, nou pou kondann bann koufar, nou pou dir zot, zot pe pronn le mauricianisme. Nou, azordi, nou pe pronn le sektarism. Azordi, mo get mo landrwa, to get to landrwa. Zordi, nou pa kapav inir. Mem nou pe ador Allah lor tawhid, mem nou lor mem manhaj, nou napa pe kapav santi nou frer. Nou pa pe kapav tom dakor avek nou frer. Nou pa pe kapav aksepte diferans nou frer. Kifer sa, bann frer e bann ser? Pou ki rezon? Lislam de laverite, bann profet d'Allah pa ti koumsa. Zot pa'nn kit sa leritaz la. Enn fwa ki to lor tawhid e to lor mem manhaj, to pe ador Allah lor mem manhaj. Bann frer e bann ser, li grav si dan to leker ena degou, ena laenn, ena lennmite pou to prop frer ki pe ador Allah parey kouma twa. Enn de bann rezon ki se febles sa oummat la azordi. Les bann, vedir, nou konpran bann ki, koumadir, ena diferan akida, nou konpran zot akida, se enn baryer. Me twa ki ena mem akida, twa ki lor mem manhaj, ki ariv twa? Kifer to pa kapav inir? Kifer to pa kapav partisip avek to frer dan travay da'wa? Kifer to pa kapav donn li koudme, li donn twa koudme? Kifer azordi nou pe trouv problem? Pou ki de landrwa, trwa landrwa, nou zwenn ansam, nou fer enn travay? Pourtan nou pe dir nou lor tawhid, pourtan nou pe dir nou lor manhaj de laverite. La, lerla, li pa vinn maladi din la. Lerla, li vinn bann problem personel. Li vinn bann maladi nafs. Li vinn bann maladi nafs. Fer atansion, bann frer e bann ser. Ashura, se enn zour ki pe vinn pou fer reviv dan nou lespri solidarite, linite, fraternite. E se zis, innamal mu'minuna ikhwa. Se lor sa iman pir, lor sa tawhid pir, lor sa sunna otantik la, nou oblize kapav inir. Si lor la nou pa pe kapav inir, problem la, li enn problem nafsi. Mo kapris, mo larogans. Mo pa kapav pardone, mo pa kapav aksepte lezot donn mwa lord. La li vinn grav. La li vinn grav. Avek sa kalite mantalite la, nou pa pou kapav fer oummat fer progre. Nou pa pou kapav fer da'wa de laverite fer progre. Nou pa pou kapav al tir nou bann fami ki ankor dan shirk. Nou pa pou kapav al tir zot. Akoz samem toultan nou pe dir nou bann frer, si twa Allah inn gid twa lor laverite, si twa to lor sunna, komie to bann fami ankor dan legarman? Donk, be, to bizin met de kote. To bizin met de kote bann baryer, bann baton dan larou, bizin met de kote pou nou al sov nou fami, pou nou al sov nou tiatia, nou tiati, nou kala, nou kalou. Petet ena parmi nou, nou mama, nou papa. Pou nou al sov zot depi legarman. Nou bizin met de kote nou bann diferans nafsi. Bann frer e bann ser, lasolidarite dan Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam avek bann profet avan li. Subhanallah, nou tou nou konn levennman di Mi'raj. Pran sa lexanp la. Tou sa bann profet la, Allah finn reyini zot, fer zot fer salat deryer Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Azordi, parski to imam, mo imam pa enn sel, nou pa pe kapav zwenn. Pourtan, get sak profet, lamazorite de sa bann profet la, inn vinn avek liv diferan, inn vinn avek sharia diferan. Zot tou finn fer swalat deryer Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kifer nou pa pe kapav pratik sa kalite din la zordi nou? Kifer nou pa pe kapav pratik sa kalite din la zordi nou? Li inportan ki nou pans dan sa direksion la. Me nou redir ankor, bann frer e bann ser, pena personn ki pou bizin vinn fer sa pou nou. Sakenn parmi nou, nou pe konpran. Met twa lor tawhid, ador Allah lor tawhid, ador Allah lor sunna. Allah ki pou koste nou bann leker. Allah ki pou amenn sa solidarite la, sa fraternite la parmi nou. Parski kifer? Parski nou leker li trouv dan lame Allah. Nou leker li trouv dan lame Allah. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki met sa lamitie, sa fraternite la dan nou bann leker, bann frer e bann ser. Trwaziem rezon ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn done, e trwaziem mesaz, li finn dir, kan bann la finn dir li, Mousa alayhi salam finn et libere kont, vedir, Faraon. Vedir, Allah finn liber Bani Israil depi latirani de Faraon. Alor, viktwar Mousa alayhi salam, liberasion Bani Israil kont latirani de Faraon, bann frer e bann ser. Trwaziem sazes, vedir sa zour la nou komemor viktwar tawhid lor shirk, viktwar enn tarout, viktwar enn profet lor enn tarout, viktwar enn profet lor enn tarout, viktwar din Allah lor foste, viktwar laverite lor foste. O ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn mesaz a lokazion Ashura, enn mesaz a lokazion Ashura, zame Allah pa finn les so din tonbe. Fas a ki kalite tarout, ki kalite lopresion, ki kalite adverser, Allah zame pa finn les bann sinser tonbe. Al lir listwar. Al lir listwar tou bann profet ki finn vini. Laplipar bann profet, zot ti toultan pli tigit ki zot adverser. Zot ti toultan pli tigit ki zot adverser. Zot adverser dan nonb ti pli gran ki zot, pli arme ki zot. Me Allah finn donn viktwar bann profet. Allah finn donn viktwar bann profet. Ashura, bann frer e bann ser, se enn promes de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala ki finn realize dan lepok Mousa alayhi salam. Allah li realiz so promes, "Inna Allaha la yukhliful mi'ad." E sa promes la, li ankor la, mem pou nou azordi, promes la, li ankor dan Koran. Promes Allah, li ankor dan Koran. Chers frères et chères sœurs, se enn promes d'Allah ki finn realize dan plizier lepok, kom rezilta pou bann ki realiz tawhid e bann ki tini ferm lor zot din. Alor nou bizin touzour gard lespwar lor Allah, parski li napa rat so promes. Mizilman, mizilmann, napa perdi lespwar lor Allah. Napa perdi lespwar lor Allah. Mem ki to trouv to kantite pe diminie, mem ki to trouv Lislam an zeneral, dimoun pe gagn repignans avek Lislam, napa bizin to dezespere, napa perdi kouraz, pran pasians, kontigne tini ferm lor to Lislam. Mem kisannla to pe tann dir finn relase, twa napa relase. Twa napa relase, tini ferm avek to Lislam. Alor nou bizin touzour gard lespwar lor Allah, parski Allah li napa rat so promes. Li sifi pou nou kom protekter. Bann frer e bann ser, kom refleksion, sete samem Allah ki finn liber Bani Israil sou leadership de Mousa alayhi salam, enn ti pwagne dimoun feb, dimoun ki pena mem zarm, enn ti group dimoun ki ti pe per enn lotorite, enn rwayom avek so larme. Allah finn liber sa ti group Bani Israil la, alatet Mousa alayhi salam, kont Faraon, le tiran de so lepok. Ki kalite tiran? Ti pe deklar li Bondie. Ti pe deklar li Bondie. Samem Allah ti liber Nouh alayhi salam depi enn pep rebel kont li, li ti nway bann ki ti rebele kont li. Samem Allah finn sov Ibrahim alayhi salam kont konplo de so pep, kan bann la ti oule fini avek li, kan bann la ti zet li dan dife, samem Allah finn fer dife napa brile. Ya nar, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. O mizilman, o mizilmann, sa se lafors iman. Sa se lafors iman. Se lor sa iman la ki nou bizin fer fas nou bann lennmi, nou bann adverser, e tou bann difikilte, tou bann soufrans ki nou pe sibir akoz nou Lislam. Se lor sa iman la mem ki nou bizin gard lespwar. Lor sa Rab la mem ki nou bizin gard lespwar. Allah ti sov Isa alayhi salam kont lakrisifiksion. Li finn elev li opre de li. Li finn sov Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kont so bann lennmi ki ti pe rod touy li. So bann lennmi ki ti fini desid pou touy li. Li fer zot sorti devan zot lizie. Devan zot lizie. Bann la pa finn trouv li. Pourtan zot ti vinn anserkle so lakaz. Eski nou pe reflesi lor la? Eski sa bann zistwar la, se zis bann zistwar, zistwar profet? Non, bann frer e bann ser, ena bann mesaz deryer sa bann zistwar la. Ashura pe vinn fer reviv sa bann evennman la. Renouvleman. Se enn nouritir pou nou iman, enn nouritir pou nou taqwa. Bann frer e bann ser, tousala seki ete realizasion Allah so promes. Realizasion Allah so promes. Soura 3, verse 160, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "In yansurkumullahu fala ghaliba lakum, wa in yakhdhulkum faman dhalladhi yansurukum min ba'dihi, wa 'ala Allahi falyatawakkalil mu'minun." Allah subhanahu wa ta'ala dir, si Allah ed zot, si Allah ed zot, o mu'min, o krwayan, aret perdi to letan avek pran kont kritik de bann dimoun. Aret perdi to letan. Aret dekouraze par enn sinp kritik ki to tande. Aret dekouraze. Si Allah oule ed twa, li napa pou ena okenn lefe sa bann kritik la. Li napa pou ena okenn lefe sa bann baton dan larou la. Si Allah ed zot, personn napa pou gagn ledesi lor zot. Personn napa pou gagn ledesi lor zot. E si li abandonn zot, kisannla apre li ki pou ed zot? Si Allah, li napa oule ed twa, si Allah abandonn twa, reini lemond pou fer enn dibien pou twa, enn dibien pena, sa dibien la zame pa pou kapav vini. Bann frer e bann ser, sa se nou aqida. Sa se nou iman. Allah dir ki bann mu'min gard zot konfians selman lor Allah. Ki bann mu'min gard zot konfians selman lor Allah. Soura 24, ayat 55, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa'adallahu alladhina amanu minkum." Allah finn promet bann ki ena iman parmi zot. Sa Koran la ankor pe lir, sa ayat la ankor pe lir. Minkum. Vedir kan li ti desann, li ti konsern bann mu'min sa lepok la. Nou ki pe lir li aster la, li konsern nou, bann ki ena iman. Allah finn promet nou, bann ki ena iman. Wa amilus salihat. E ki fer bon aksion. La yastakhlifannahum fil ard. Li pou fer zot vinn bann sikseser, bann gouverner de later. Kama stakhlafa alladhina min qablihim. Parey kouma li'nn fer bann avan zot vinn bann gouverner. Wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. E li pou, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou ranforsi zot din ki li finn satisfe pou zot. Li pou ranforsi zot din, zot Lislam, ki li'nn satisfe pou zot. Wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Li pou sanz zot lafreyer an sekirite. Li pou sanz zot lafreyer an sekirite. Selman kondision la ki ete, bann frer e bann ser, ya'budunani wa la yushrikuna bi shay'a. Zot fer ibadat zis pou mwa, zot napa met asosie avek mwa. Viktwar garanti. Lagouvernans garanti pou bann dimoun ki ena iman. Si ziska zordi, bann ki pena iman, ankor ena lagouvernans lor twa, bann ki ena iman, bann ki pe fer sijda pou Allah, problem la avek twa, avek mwa. Pa avek Allah. Allah so promes zame pa vinn manti. Tan ki bann mizilman, zot napa pou koriz zot bann erer, Allah so promes napa pou realize. Kan bann profet inn realiz seki Allah ti ordonn zot, Allah inn realiz so promes. O ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mesaz Ashura. Mesaz Ashura. Anou rekonet nou bann erer, anou rekonet nou bann mankman ki pe anpes nou, ki pe anpes Allah so viktwar desann lor nou, Allah so ed desann lor nou. Mwa avek ou, individielman, Answit, kolektivman, anou rod nou erer kote. Anou rod nou erer kote. E nou tou, anou fer zefor, nou anlev sa bann erer la. Nou anlev sa bann mankman la, afin ki Allah so promes li et realize lor nou. Soura 30, verse 47, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir ki sa viktwar la, Allah inn fer li obligatwar lor li sa. Allah inn fer li obligatwar lor li pou donn nou viktwar lor bann koufar, lor bann rebel, lor bann ki pe komet shirk avek Allah. وكان حقا علينا نصر المؤمنين. Se enn devwar lor nou pou nou ed bann ki ena iman. Soura 40, verse 51, Allah subhanahu wa ta'ala dir, إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. Si ou dir mwa, be seki ou pe dir la, sa sete zis pou bann profet sa. Alor mo dir ou, be ki ou pou dir konsernan sa ayat Koran la? Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ladan, sertennman, nou pou ed nou bann mesaze e bann ki ena iman. Nou pou ed nou bann mesaze e bann ki ena iman dan lavi dounia, dan lavi dounia, e lezour ki bann temwin pou debout. Bann frer e bann ser, pou termine, nou konklir sa mesaz la, nou konklir sa refleksion la plito. Allah subhanahu wa ta'ala finn ed Mousa alayhis salam, malgre li ti paret feb an nonb e an pwisans konpare avek so bann adverser, parski repons la, si nou poz kestion kifer, repons la se Allah finn donn nou dan Koran, parski Mousa alayhis salam ti angaz li dan ed din Allah. Vwala seki nou bizin fer. Vwala seki Ashura pe vinn rapel nou. Angaz twa dan lalit Mousa alayhis salam. Ki lalit Mousa alayhis salam? Konbat bann faraon. Konbat bann faraon. Invit ver ladorasion Allah. Invit ver tawhid. Invit ver sunnah du messager d'Allah. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura 47, ayat 7, يا أيها الذين آمنوا, o bann ki ena iman, إن تنصروا الله, si zot ed Allah, ينصركم, Allah pou ed zot, ويثبت أقدامكم, li pou rafermi zot pa. Li pa demann explikasion. Ayat la kler. Mizilman, mizilmann, angaz twa dan ed din Allah. Vinn enn eleman ki ede pou invit ver tawhid, pou konbat shirk, pou invit ver sunnah, pou konbat bid'a. Pa non pli, aster tomem to pe vinn enn baton dan larou. Konbien ena lot kote, konbien viktim shaytan ena? Aster tomem ki Allah inn gid twa, tomem to pe vinn enn baton dan larou. Parski to pa pe gagn rol, parski to pa pe gagn seki to pe anvi, parski to ti panse pou donn twa sa, pa pe donn twa sa. Subhanallah. Non. Se enn erer. Bann ki lor laverite, sa bann kiksoz la napa gagn drwa vinn enn obstak ant nou. Bann frer e bann ser, Allah subhanahu wa ta'ala so led li la. Se nou ki bizin konn gagn li. Nou bizin fer nou vinn bann ki satisfer kondision ki Allah so ed desann lor nou. Soura 22, ayat 40, Allah subhanahu wa ta'ala dir, ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. Get sa lanfaz ki Allah finn mete la, bann frer e bann ser. Se napa, pa langaz politisien sa. Pa langaz bann ki zordi bizin kiksoz ar twa, li vini promet twa later lesiel, taler kan li fini gagne, li bliye twa li. Pa sa langaz la sa. Pa sa bann kalite promes la sa. Rabbul Alamin. Rabbul Alamin so promes sa. ولينصرن الله. Allah, sertennman, li pou ed bann ki ed li. Li pou ed bann ki ed li. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, sertennman Allah, li qawi, li for e li le Tout-Puissant. Bann frer e bann ser, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou sa rapel la enn rapel profitab pou mwa an premie. Pou tou bann frer e bann ser, ki Allah finn permet zot ekout li. Ashura, se enn zour ki sunna pou gard roza. Me pa zis gard roza, bann frer. Sa zour la, gard roza, trouv enn letan Al reflesi lor sazes deryer Ashura. Al reflesi lor sazes deryer Ashura. E pran li kom enn lokazion pou ki nou esey pozisionn nou kom enn manm sa oummat la, kom enn manm sa oummat la, pozisionn nou a la limier de seki nou finn tande. Bann frer e bann ser, laverite finn toultan fer pou triyonfe. Laverite finn toultan fer pou triyonfe. E toultan laverite finn triyonfe. Parski sinon parol Allah pou vinn manti. Persevere lor laverite. Pran pasians lor laverite. Swaye konvinki lor laverite. Napa kouma premie siklonn ki tape, to'nn fini kourbe, oubien to'nn pran desizion pou to arete, pou to sanze. Non. Bann frer e bann ser, zis pou dir zot, alhamdulillah, lor le chemin de la vérité, mem dan nou lepok, kan ou sinser, kan ou devoue, sa promes Allah la, li realize. Alhamdulillah, malgre tou, malgre tou kanpagn, malgre tou kritik, alhamdulillah, kan ou lintansion bon, nou ena leplezir pou nou dir bann frer labonn nouvel ki lakizision terin pou konstriksion masjid, alhamdulillah, inn fini fer. Alhamdulillah. Inshallah, nou pe pas dan deziem etap. Nou pe pas dan deziem etap, etap konstriksion. Osi lontan ki nou pou sinser, parski nou pa pe al ranz lakaz pou nou, nou pa pe al ranz batiman pou fer biznes, nou pe al ranz lakaz pou Allah, pou invit ver Allah, pou invit ver lansegnman Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Le meilleur des témoins, c'est Allah. Selwi ki konn dan bann leker ki ena. Si ena pou blok proze la, se zis Allah ki pou kapav blok li. E si ena pou fer nou fer reisit, se zis Allah ki pou kapav siport nou. Tini ferm lor din Allah. Ed din Allah, Allah pou ed nou. Ed din Allah, Allah pou ed nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li ogmant nou konesans, li akord nou lakonpreansion. Allah subhanahu wa ta'ala gid nou lor sirat al-mustaqim. Allah prezerv nou lor sunna. Allah prezerv nou lor tawhid. Allah protez nou tou kont legarman. Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont shirk, kont bid'a. Allah subhanahu wa ta'ala li retourn a sa oummat la loner ki li merite. Allah protez nou kont limiliasion e kont dezoner. Allah rekonpans bann frer e bann ser pou zot latansion. هذا وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Touzour nou rapel zot, inshallah, apartir sa mardi la, dir mardi ki pe vini, nou pe debit enn seri dexplikasion avek zot bann frer isi. Alor, nou finn swazir kom tem, inshallah, e vi ki nou ena enn proze ki nou pe al anbark ladan, alor nou ti kontan instrir nou bann frer lor sa size la, vedir linportans e rol denn masjid e so bann regleman. Linportans e rol denn masjid e so bann regleman, ahkamul masajid. Alor, inshallah, linvitasion a tou bann frer e tou bann ser. Alor, fode pa nou bann ser krwar ki non, be sa li konsern zis bann zom, hein, sa enn erer ki bann madam pe fer. Depi Covid, nou pe temwagn, nou pe experyans sa erer la. Bann madam finn pran boukou distans avek lakaz Allah, avek masjid. Non, okontrer, pena okenn plas ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn koz konsernan verti masjid, linn dir sa zis pou bann zom. Zis namaz avek jamaat. Namaz an jamaat, zis sa li faraz zis lor bann zom. Me apar sa, profite avek enn masjid, pena nanye ki diferan ant enn zom avek enn madam. Alor, inshallah, linvitasion a tou bann frer e tou bann ser. هذا وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.